מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ד עמוד א'. לאמיר הייבן דף מ ג עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ארבעה אחין נשואין ארבעה נשים. ווען איך זאל האבן פיר מענער וואס האבן חתונה געהאט צו פיר פארשידענע פרויען, זענען נישט קיין שוועסטערס בכלל נישט קיין משפחה איינער מיטן צווייטן. יעצט ומתו, די פיר מענער זענען געשטארבן אן א קינדער, אויף איינמאל האב איך דא פיר פרויען וואס אלע פאלן צו יבום, צו וועם? צו איינע פון די ברידערס. יעצט אם רצה הגדול שבהם לייבם את כולן, וואס איז ווען דער עלטסטער זאגט קוק אהער, מצוה בגדול, איך בין מסכים, איך וועל נעמען אלע פיר ברידערס, אלע פיר פרויען, און מען זאל איך מאכן יבום. אויף דעם זאגט מען די משנה, הרשות בידו, ער קען דאס טון, ער וועט גיין מאכן יבום מיט אלע פיר פרויען, געזונטערהייט, קיין פראבלעם פון אחות אשה איז נישט דא, זענען דאך אלעס פיר פארשידענע פרעמדע פרויען, און אויב אזוי געזונטהייט, נעמט ער די פרוי פון ראובן און מאכט מיט זי יבום, שמעון, לוי, יהודה, מיט אלע פון זיי גייט ער מאכן יבום, יעצט האט ער פיר נייע פרויען. זאגט די משנה נאך א דין, מי שהיה נשוי לשתי נשים, א מענטש האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, ומת, יעצט איז ער געשטארבן. א classic פאל וואס האבן שוין אזוי סאך מאל גערעדט פון דעם, דער ראובן האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, ער איז אבער געשטארבן, דער ברודער שמעון דארף יעצט גיין מאכן יבום. אויף דעם זאגט די משנה, ביאתה או חליצתה של אחת מהן פוטרת צרתה. די מינוט וואס איך גיי יעצט מאכן יבום מיט איינס פון זיי, אדער איך גיי מאכן חליצה מיט איינע פון די פרויען, פטר'ט דאס די צווייטע פרויען. דאס הייסט, מיט איין פרוי מיט זי מוז איך עפעס מאכן. הגם איך האב דא צוויי פרויען וואס זענען געפאלן פאר מיך, ווייל דער ברודער ראובן האט געהאט צוויי פרויען, און ער איז דאך געשטארבן אן א קינדער, דארף איך באמת מ'קען מאכן יבום מיט די ערשטע פרוי, מיט די צווייטע פרוי. אויף דעם זאגט מען די משנה, א זאך וואס האבן באמת שוין אנגענומען אלס פשטות. די מינוט וואס איך מאך יבום מיט איינס פון זיי, פטר'ט דאס די אנדערע פרוי, און פון דעם די אנדערע פרוי, זי גייט חתונה מיט וועם זי וויל. די זעלבע זאך איז אויך אויב איך גיי מאכן חליצה. כ'מאך חליצה מיט איינעם פון די פרויען, פטר'ט דאס די צרה, און זי גייט חתונה מיט וועמען זי וויל. זאגט די משנה נאך א דין, היתה אחת כשרה ואחת פסולה. וואס איז ווען דער ראובן וואס ער איז געשטארבן און ער לאזט איבער דא צוויי פרויען, נאר איינע פון די פרויען זי איז פסול לכהונה. לאמיר זאגן זי איז שוין געווען א גרושה פון א previous marriage. אמאל די פרוי האט חתונה געהאט צו עפעס א פרעמדע מאן, זיי האבן זיך גע'גט, און יעצט איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט צו ראובן. און אויף איינמאל יעצט דער ראובן שטארבט דא מיט צוויי פרויען, איז באמת איין פרוי איז א כשרה לכהונה און די אנדערע פרוי איז פסולה לכהונה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אם היה חולץ חולץ לפסולה, אז דו גייסט שוין מאכן חליצה, זאלסטו וויסן, נעם די פרוי וואס זי איז די פסולה, נעם די פרוי וואס זי במילא קען נישט חתונה האבן צו א כהן, ואם היה מייבם, מייבם לכשרה, אז דו גייסט מאכן יבום, דעמאלס זאלסטו גיין מייבם זיין לכשרה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ווען דער ראובן איז יעצט געשטארבן מיט צוויי פרויען, דאס הייסט, ער איז אוועק, די צוויי פרויען מען דארף גיין מאכן יבום צו חליצה מיט זיי, נאר איינע פון די פרויען איז גראדע געווען א גרושה, און אויב איז א גרושה איז דאך אסור לכהונה. יעצט הגם דער שמעון, ער איז נישט קיין כהן, ער האט נישט קיין שום פראבלעם מיט ביידע נישט, so ער קען זיך אויסוועלן, וויל ער נעמען די ערשטע פרוי, וויל ער נעמען די צווייטע פרוי. זאגט מיר די משנה, איך ווייס, לגבי דיך דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ס'איז דא אבער אנדערע מענטש וואס האט עפעס א פראבלעם מיט איינע פון די פרויען. און פון דעם זאלסטו דיך וויסן, די הלכה איז, א פרוי וואס האט געמאכט חליצה מדרבנן, קען זי נישט חתונה האבן מיט א כהן. איז פאר דעם, אז דו גייסט יעצט אויסוועלן איינע פון די פרויען, און דו מאכסט דיך ממילא נאר חליצה מיט זיי, פשט מאכסט דיך גארנישט מיט זיי, וואס גייסטו געבן א חליצה? איז די מינוט וואס דו נעמסט די פרוי, און לאמיר זאגן זי איז געווען ביז יעצט כשרה לכהונה, אויף איינמאל נאכדעם וואס דו האסט געמאכט חליצה, ווערט זי אסורה לכהונה. און דאס וויל איך נישט, ווייל נעם די חבר'טע, נעם די צווייטע פרוי וואס זי איז דאך ממילא שוין אסור לכהונה, און געב זי חליצה, so זי איז אסור לכהונה אלס גרושה, יעצט איז זי אסור אויכעט אלס חליצה, אבער ס'טוישט זיך גארנישט, און כאטש וואס איך האב פארדינט איז, אז די אנדערע פרוי האט יעצט גארנישט באקומען, און זי איז פשוט אויסגעגאנגען לשוק, וואס זי איז געווארן געפטר'ט דורך וואס איר צרה האט יעצט באקומען חליצה, אויב אזוי קען זי גיין חתונה האבן צו א כהן, האב איך איין פרוי מער פאר market וואס קען חתונה האבן מיט א כהן. און פאר דעם זאגט מיר די משנה. אם היה חולץ חולץ לפסולה, אז דו גייסט שוין מאכן חליצה, נעם די פסול'ע פרוי, זי איז ממילא אסורה לכהן, געב זי חליצה, אזוי כאטשיג איר חבר'טע קען חתונה האבן מיט א כהן, ואם היה מייבם מייבם לכשרה. אויב פלאנסטו אבער צו גיין מאכן יבום, איז דאס נישט קיין חיוב אז דו מוזט נעמען די כשרה און נאר מיט זי קענסטו מאכן יבום. דאס הייסט, אז דו ביסט א ישראל און האסט א choice, נעם וועלכע דו ווילסט. נאר אז דו ביסט א כהן, און דו אלס כהן קענסט זיך נאר נעמען איינס, איז פארשטייט זיך וואס דו דארפסט טון איז, מייבם לכשרה, און מיט זי האסטו גיין מאכן יבום. זאגט די הייליגע גמרא, ארבעה אחין סלקא דעתך. לכאורה אין די משנה איז משמע געווען, אנע דעם וואס מען לייגט צו אביסל זאלץ און פעפער, איז משמע כאילו ס'דא פיר ברידערס, די פיר ברידערס זענען אלע געשטארבן אן א קינדער, אבער דא פיר פרויען וואס אלע זענען אלמנות, אלע ווארטן צו גיין מאכן יבום, נאר די גאנצע משפחה האט לכאורה נאר פיר ברידערס, און אז אלע לעבן שוין נישט, נישט דא איינער וואס זאל גיין מאכן יבום און חליצה מיט זיי. און פון דעם פרעגט די משנה כאילו, די משנה זאגט מיר, אה, קען קומען איינער, ער גייט מאכן מיט אלע יבום. וואס די משפחה האט דאך נאר פיר ברידערס, אז אלע פיר ברידער זענען טויט, ווער דא גייט מאכן יבום? און פון דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אלא אימא ארבעה מאחין, פיר פון די ברידערס, זיי זענען געשטארבן. באמת די משפחה איז א גרעסערע משפחה, לאמיר זאגן ס'דא זעקס ברידערס, פיר פון זיי זענען געשטארבן, און פיר פון די פרויען זענען געפאלן יעצט פאר יבום. האב איך יעצט די עלטסטע, וואס ער זאגט קוק אהער, מצוה בגדול, לאמיך גיין מאכן יבום, און אויף דעם זאגט די משנה יא, אז ער זאגט איך וויל גיין מאכן יבום מיט אלע פיר, געזונטהייט זאל ער מאכן מיט אלע פיר, און זאלסטו וויסן הרשות בידו, ווי די גמרא פרעגט יעצט, וואס ושבקי ליה, איך זאג הרשות בידו, און וואס מען קען יעצט גיין מאכן יבום מיט פיר פרויען, און אויף דעם פרעגט די גמרא פארוואס נישט, ווי רש"י שמועסט שוין אויס, כ'האב פראבלעם מיט די פרנסה, דאס הייסט צו זאגן, אויסהאלטן פיר פרויען וועט מיר קאסטן א געוואלד, פירן פיר פארשידענע שטיבער, קינדער פון יעדעם איינעם, לכאורה וועט אים קאסטן א געוואלד, ווי וועסטו האבן די געלט דערפאר? און סתם אריינשפרינגען און זאגן okay איך גיי מאכן א מצוה, יא איך קען אריינשפרינגען איך ווייס וואס, ניין, דו דארפסט האבן א שטיקל א פלאן, עפעס דארף קענען זיך אויסארבעטן אז זאלסט קענען אויסהאלטן די פרויען, און פון דעם פרעגט די גמרא ושבקי ליה, און נאך מער והא תניא אונז האבן דאך געלערנט. די פסוק זאגט אונז וקראו לו זקני עירו, און פון דעם לערן איך ארויס הם ולא שלוחן, ערשטנס בית דין אליינס די דיינים אליינס רופן אים אריין, ודיברו אליו מען רעדט צו דעם יבם, און מען זאגט פאר אים, מלמד שמשיאין לו עצה, מען גייט אים דא געבן א עצה הוגנת לו, א זאך וואס איז ממש פאסנדיג פאר אים, שאם היה הוא ילד והיא זקנה, לאמיר זאגן דער יבם, ער איז נאך יונג, און די פרוי וואס פאלט יעצט צו אים יבום, איז זי שוין א עלטערע פרוי, אדער פארקערט, הוא זקן והיא ילדה, ער איז שוין עלטער און זי האט זי איז א יונגע פרוי, וואס זי פאלט יעצט צו עפעס א עלטערע איד דא צו גיין מאכן יבום, איז אומרים לו, זאג איך צו דעם יבם, מה לך אצל ילדה, וואס האסטו מיט אזא יונגע פרוי, אדער מה לך אצל זקנה, וואס האסטו מיט א עלטערע פרוי, קלח אצל שכמותך, זוך דיך אויס א פרוי וואס איז מער דיין עידזש, וואס איז מער פאסנדיג צו דיך, ואל תכניס קטטה בביתך, און ברענג נישט אריין א קריגעריי אריין אין דיין שטוב אריין. זעה איך שוין דארטן אז חכמים האבן מקפיד געווען אז ווען ס'קען ווען ווען ס'פאלט דא א פרוי צו גיין צו גיין מאכן יבום, דאס הייסט, יא מ'דארף מאכן יבום מיט זי, איז נישט פשט okay, מצוה פון יבום, לאמיר גיין מאכן יבום, מ'קוקט נישט מ'טראכט נישט, מ'גייט מאכן יבום, דאס איז די מצוה פון די תורה. תירוץ איז ניין, מ'דארף זען אז די צוויי זענען compatible, מ'קען אויפשטעלן א ערליכע שטוב צוזאמען, מ'קען וואוינען צוזאמען, די מינוט וואס איך זע זאכן וועלן נישט קלאפן, קען איך זיי נישט צוזאמשטעלן. אדער איך שטופ אים אפ און איך זאג, האלא, ס'פאסט נישט, גיי דאס נישט טון, איך שטופ אים ער זאל גיין מאכן חליצה. און פון דעם פרעגט די גמרא לכאו' די זעלבע זאך דא, ווען ער גייט יעצט מאכן יבום מיט פיר פארשידענע פרויען, אויסהאלטן פיר פרויען וועט אים קאסטן א געוואלד, די געלט פאר דעם לכאורה האט ער נישט, ווי קען איך אים לאזן גיין מאכן יבום מיט פיר פארשידענע פרויען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא צריכא, דאפשר ליה, ער האט די געלט דערפאר, מען רעדט דא נישט א פאל וואס איך דארף מורא האבן אז ער האט נישט די געלט דערפאר, און פאר דעם טאקע וועלן זיי אלע בלייבן שטעקן, ס'וועט ווערן א קריגעריי, ס'וועט ווערן א שווערע שלום בית מצב. ניין, ער האט די געלט, so די געלט איז נישט קיין פראבלעם. איז פאר דעם זאגט מיר די משנה, די געלט איז נישט קיין פראבלעם. און ס'איז דא chances, כ'מיין ס'איז נארמאל על פי דרך הטבע, און קענען וואוינען צוזאמען, ער וועט קענען אויפשטעלן א שטוב פאר יעדעם איינעם. איז אויב אזוי געזונטהייט זאגט די משנה הרשות בידו. נאך דעם פרעגט די גמרא אי הכי אפילו טובא נמי, וואס די משל פארוואס זאגט מען די משנה פיר, קענסט האבן אסאך מער פרויען ווי דאס אויכעט. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, עצה טובה קא משמע לן, ד' אין טפי לא. די משנה וויל מיר געבן א עצה טובה אז זאלסטו וויסן, ד' אין טפי לא, כי היכי דלמיתיא עונה בחודש. ווי רש"י שמועסט שוין אויס, די עונת תלמיד חכם איז פרייטאג צו נאכט, איז כאטש וויל איך מאכן זיכער אז יעדע חודש קען ער זיין איינמאל מיט איינע פון די פרויען, און פאר דעם אז דו גייסט האבן צופיל פרויען וואס זיי וועלן בלייבן דא אינדרויסן אנע וואס זיי וועט קענען זיין צוזאמען מיט זיי, וועט נישט קענען מקיים זיין די מצוה פון עונה, און פאר דעם זאג איך אים רבי, פיר, דאס קענסטו נאך טון, יעדע שבת א צווייטע פאוסט, יעדע חודש איז יעדע איינער האט איז צוזאמען מיט דיך איינמאל א חודש. סתם וואס נעמען צופיל פרויען, וואס איז געשען איז, עס נישט קענען מקיים זיין די מצוה פון עונה, און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן איך וועל דיר געבן א עצה טובה, פיר קענסטו נעמען, מער ווי דאס זאלסטו נישט גיין נעמען. איז געשטאנען די משנה מי שהיה נשוי. האבן געלערנט די משנה זאגט אונז, די מינוט וואס דו האסט געמאכט יבום מיט איינע פון די פרויען, דו האסט געמאכט חליצה מיט איינע פון די פרויען, זאלסטו וויסן די אנדערע גייט ארויס, זי קען חתונה האבן לשוק, ס'איז אלעס מסודר. איז לאמיר קלאר מאכן, דאס איז אוודאי אז פאר מ'האט געמאכט יבום, צו פאר מ'האט געמאכט חליצה, קען די צווייטע פרוי נישט זאגן קוק הער, מיט מיר גייט מען ממילא גארנישט מאכן, אויב אזוי איך קען שוין יעצט חתונה האבן. דאס אוודאי נישט. דאס הייסט, ערשט דארף דא זיין א יבום, ערשט דארף דא זיין א חליצה מיט די אנדערע פרוי, נאכדעם וואס מ'האט דאס געטון, דעמאלטס קען זי ארויסגיין און זי קען חתונה האבן מיט וועמען זי וויל. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא ונייבם לה תרוייהו. לכאורה וואס איז די גאנצע זאך דא אז איך מאך עפעס מיט איינס, דאס פטר'ט די אנדערע, און פאר דעם זי קען יעצט גיין חתונה האבן מיט וועם זי וויל. אז מען קלערט אריין אביסל, לאמיר זאגן א מענטש האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, און ער גייט זיי יעצט גט'ן, קען איך נישט זאגן קוק הער, איך וועל שרייבן א גט פאר איינע פון די פרויען, און מיט דעם ווערן שוין ביידע גע'גט, איינס פטר'ט די צווייטע, יא דו קענסט אויך ארויסגיין. מיר ווייסן דאך זייער קלאר אז יעדער איינער דארף האבן א גט. און אויב אזוי וויל די גמרא פרעגן, לכאו' די זעלבע געדאנק דא איז אויכעט. די מינוט וואס די ברודער איז געשטארבן אן א קינדער, פאלן ביידע פרויען צו יעצט צום נייעם ברודער, שמעון דו גיי מאכן יבום. מיט וועם זאלסטו מאכן יבום? ביידע, ביידע זענען א קאנדידאט פאר דיך. קומט מיר די משנה מחדש זיין, נאכדעם וואס דו האסט גענומען איינס, האסט געמאכט מיט זי יבום, האסט געמאכט מיט זי חליצה, פטר'ט דאס די צווייטע און זי קען יעצט גיין חתונה מיט וועמען זי וויל. אויף דעם פרעגט די גמרא, ניין, אפשר ונייבם לתרוייהו, אפשר האט א חיוב צו גיין מאכן יבום מיט יעדעם פון די פרויען, און נאכדעם וואס מען מאכט מיט יעדעם יבום, דעמאלטס קען זיי חתונה האבן. דאס הייסט, האסט באקומען דיין יבום, פיין יעצט גיי חתונה האבן. די אנדערע, יא דו דארפסט אויך האבן יבום, מ'וועט מאכן יבום מיט דיך, נאכדעם וואס דו האסט געהאט יבום, דעמאלטס קענסטו חתונה האבן. איז אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן ניין, די פסוק זאגט אונז אמר קרא אשר לא יבנה את בית אחיו, די תורה רעדט דא בלשון יחיד, דאס הייסט, מען רעדט דא נאכדעם וואס מען האט געמאכט חליצה, וירק בפניו, וענתה ואמרה, זי שפייט און זי זאגט פאר אים, ככה יעשה לאיש, אזוי גייט מען מאכן פאר די מאן, אשר לא יבנה את בית אחיו. איז די בית אחיו, פשט איז, ער האט נישט אויפגעשטעלט וואס? דעם הויז פונעם ברודער. רעד איך דא פון לשון יחיד, און פאר דעם לערן איך פון דעם, אשר לא יבנה את בית אחיו, בית אחד הוא בונה, ואין בונה שתי בתים. איין הויז דאס קענסטו אויפשטעלן, אבער נישט גיין אויפשטעלן שני בתים. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו וואס קען מען אויפשטעלן צוויי בתים, דו וואס גייען מאכן צוויי מאל יבום, אויף דעם זאגט מען די תורה ניין דו טארסט דאס נישט טון, את בית אחיו, דאס האסטו א רעכט צו טון, איין מאל מאכן יבום, צוויי מאל מאכן יבום, דאס קומט נישט אין באטראכט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו פרעגסט מיר גיי מאכן יבום צוויי מאל? ניין, די תורה זאגט מיר קלאר ניין איך קען דאס נישט טון. פרעגט מיר okay, ווייסטו וואס, איך הער איך קען דאס נישט טון, אבער איין מינוט, ונחלוץ לתרוייהו, זאל איך יעצט גיין מאכן חליצה מיט ביידע? די פאקט וואס די תורה זאגט מיר נאר אז איך קען נישט צוויי מאל מאכן יבום, מיינט נאכנישט אז די צווייטע פרוי גייט אויס אן א גארנישט. און פאר דעם אפשר דארף איך גיין מאכן חליצה צוויי מאל, נעם די ערשטע פרוי מאך מיט זי חליצה, און דאס זאל גארנישט העלפן פאר די צווייטע פרוי, אזוי ווי ביי א גט העלפט עס גארנישט פאר די צווייטע פרוי, נאר ונחלוץ לתרוייהו, גיי יעצט געבן חליצה צו די צווייטע. אמר מר זוטרא בר טוביה אמר קרא די תורה זאגט אונז בית חלוץ הנעל, דאס הייסט נאכדעם וואס מען האט געמאכט חליצה, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל, און באמת מען רופט אויף אויס אויף אים חלוץ הנעל. יעצט למעשה די ווארט בית איז באמת באציט זיך אויפן מאן, יא? אז דער חלוץ וואס ער האט נישט געמאכט מיט זי יבום, ונקרא שמו דער פונעם מאן בישראל חלוץ הנעל. יעצט בית, לכאורה דאס ווארט פעלט נישט אויס דארטן. און פאר דעם קען איך נעמען די בית כאילו ס'באציט זיך אויפן פרוי, און איך זאג זאלסטו וויסן, וויבאלד ווייטער די תורה רעדט מיר לגבי חליצה בלשון יחיד, און די תורה דערמאנט דאס ווארט בית, כאילו אויף לשון יחיד, לערן איך פון דעם, בית אחד הוא בו חולץ, ואין חולץ שני בתים. און פאר דעם זאלסטו וויסן ווייטער, ווען ס'קומט צו חליצה, גיי מאכן מיט צוויי פרויען חליצה, מיט ביידע, ניין די תורה זאגט מיר בית חלוץ הנעל, בית, און ווי די גמרא דרשנ'ט, ואין חולץ שני בתים. איז די ב"ח לייגט צו, און ער זאגט okay, קוק הער, איך פארשטיי ווי איך שטיי דערווייל, צוויי מאל מאכן יבום גייט נישט, צוויי מאל מאכן חליצה, דאס גייט נישט, okay, אבער ווייטער, לכאו' קען איך מאכן א combination, לאמיר גיין צום ב"ח א מינוט, תוס' זאגט מיר עס איז נישט גורס, אבער לאמיר עס לערנען א מינוט דא אינעווייניג, די ב"ח זאגט אונז, ונחלוץ לחדא ונייבם לחדא. פיין, איך פארשטיי איך קען נישט מאכן די זעלבע זאך מיט ביידע, אבער אפשר וואס איך קען יא טון איז, ונחלוץ לחדא, לאמיר אנהייבן מיט חליצה מיטן ערשטן פרוי, און שפעטער ונייבם לחדא, און צו צווייטן מיט זיבן מאכן יבום. און ווייטער, דורך דעם פטר איך נישט איינס דורכן צווייטן, נאר מיט יעדעם איינעם קען איך עפעס טון. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער דאס גייט נישט אן, הק' די תורה זאגט אונז, אשר לא יבנה, כיוון שלא בנה, שוב לא יבנה. ווי מיר ווייסן נאך איז דא א לאו, די מינוט וויבאלד די תורה רעדט דארט בלשון עתיד, אשר לא יבנה, פשט איז די מינוט וואס דו האסט מחליט געווען איך גיי מאכן חליצה, קענסט נישט שפעטער קומען און גיין מאכן יבום, ווייל די תורה זאגט מה שלא יבנה, אז דו האסט געהאט דיין chance דו גייסט נישט בויען, שוב לא יבנה, דאס איז עס, קיינמאל קענסטו נישט גיין בויען. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז דו האסט מחליט געווען צו מאכן חליצה מיט די ערשטע, האסטו דאך געזאגט איך וויל נישט גיין אויפשטעלן א שטוב דא, שוב לא יבנה, קענסט נישט נעמען די צווייטע אויך נישט. און פאר דעם גיי מאכן חליצה און שפעטער יבום מיט די צווייטע, דאס גייט נישט. נאר די גמרא פרעגט, okay, דריי options זענען שוין אפ פון טיש, צוויי מאל חליצה נישט, צוויי מאל יבום נישט, חליצה מיט יבום נישט, אבער פרעגט די גמרא כ'האב א צווייטן מהלך, און דער איז לכאו' וואלט יא געדארפט ארבעטן, ונייבם לחדא, ונחלוץ לחדא, גיי מאך מיט די ערשטע יבום, און שפעטער מיט די צווייטע זאלסטו גיין מאכן חליצה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר קרא, ניין, די תורה זאגט אונז אם לא יחפוץ הא חפץ יבום. און באמת דאס האבן מיר שוין אסאך מאל געהאט אז כל העולה ליבום עולה לחליצה, כל שאין עולה ליבום אין עולה לחליצה. א פרוי צו כדי צו קענען מאכן מיט זי חליצה, מוז זי זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן מיט זי יבום. דאס הייסט אזוי, די מינוט וואס איך האב געמאכט מיט די ערשטע יבום, קען איך דאך נישט גיין מאכן מיט די צווייטע יבום אויכעט. און פאר דעם זאגסטו מיר, okay, יבום מיט די צווייטע קען איך נישט מאכן ווי מ'האט פריער געזען צוויי מאל מאכן יבום גייט נישט. אה, אויב אזוי וואס זאל איך מאכן מיטן צווייטן חליצה? אבער א פרוי וואס איך קען נישט מאכן מיט זי יבום, קען איך נישט מאכן מיט זי חליצה אויכעט נישט. יעצט הגם ביסט גערעכט טאקע, און דא ליגט א מורא'דיגע חידוש, הגם באמת די צווייטע פרוי איז ביז אפאר מינוט צוריק פאר מ'האט געמאכט יבום מיט די ערשטע איז זי נאך געווען א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, און פאר דעם וואלסטו אפשר געמיינט, okay, זי האט נאך אלץ א דין פון א פרוי וואס מ'קען מאכן מיט זי יבום, און פאר דעם קען איך יעצט אנשטאט דעם גיין מאכן חליצה. דאס איז די חידוש, און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר, אם לא יחפוץ. ווען קוק איך אויף אם לא יחפוץ? די מינוט וואס דו פלאנסט צו גיין מאכן חליצה. די מינוט יעצט וואס דו פלאנסט צו מאכן חליצה, קענסטו נאך מאכן יבום יא צו ניין? תירוץ איז ניין, ווייל דו האסט שוין געמאכט יבום די ערשטע פאר. אויב זאלסטו וויסן יעצט קענסטו מיט זי אויך נישט מאכן חליצה, און פאר דעם זאלסטו יעצט וויסן, גיי מאכן יבום מיט די ערשטע, און חליצה מיט די צווייטע, ווייטער דאס איז נישט קיין option, ס'איז נישט קיין מהלך, און פאר דעם, נישט צוויי מאל יבום, נישט צוויי מאל חליצה, נישט חליצה מיט יבום, און נישט יבום מיט חליצה, און פאר דעם לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן okay, אז איך האב נישט קיין מהלך למעשה וואס איך קען יא טון, מוז דאך זיין, אה, זאלסטו וויסן, איך מאך עפעס מיט די ערשטע, און דאס גייט יעצט פטר'ן די צווייטע. און פון דעם פרעגסטו מיר ווי ווייס איך יעצט אז איין פרוי פטר'ט די צווייטע? תירוץ איז ווייל ס'נישט דא קיין צווייטע מהלך. גיין מאכן צוויי מאל קען איך נישט, מאכן אזוי און אזוי קען איך נישט, אויב אזוי וואס קען איך יא טון? מאך עפעס מיט איינס, און דאס פארשיקט די צווייטע און דאס פטר'ט די צווייטע. נאר די גמרא לייגט צו און די גמרא זאגט ועוד, שלא יאמרו בית מקצתו בנוי מקצתו חלוץ. מענטשן מיינען okay ווייסטו וואס, מען דארף מאכן מיט איינס יבום מיט איינס חליצה, מענטשן וועלן זיך איינרעדן מען דארף אזוי טון, פארדעם הייב נישט אן צו טון אזעלכע מעשות. פרעגט די גמרא ויאמרו, ווייסט מענטשן אז זאגן, וואס איז גרויס פראבלעם, ווייסט וואס וועט מען זאגן? זאגט די גמרא ניין, אי דמייבם והדר חליץ, אויב גיי איך טאקע מאכן יבום שפעטער גיי איך מאכן חליצה, הכי נמי, איז נישט געשען קיין תקלה דערפון, ווייל למעשה חליצה מאכן, נו, האסטו געמאכט חליצה, אפילו מיט סתם א פרוי זאלסטו נעמען פון די גאס, סתם מאכן זי חליצה, האסט גארנישט געמאכט קיין damage. אבער אלא דילמא חליץ והדר מייבם, אויב האסטו גענומען פארקערט, דו האסט ערשט געגאנגען פאר יבום, און שפעטער, sorry, האסט ערשט געגאנגען פאר חליצה און שפעטער האסטו געגאנגען מאכן יבום, דעמאלס האסטו דאך א פראבלעם וקם ליה בלא יבנה, דעמאלס איז שוין נאר א פראבלעם פון לא יבנה, דעמאלס ביסטו שוין עובר פאר לאו. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וויבאלד אויב מאך איך די ריכטיגע סדר בין איך טאקע גארנישט עובר, ביסט גערעכט אבער איך וויל דיר נישט צולאזן אזא סארט זאך, פארוואס? ווייל אויב וועסטו עס מאכן פארקערט, אויב וועסטו מאכן ערשט חליצה און שפעטער יבום, דעמאלטס אוודאי ביסטו עובר געווען, ביסטו עובר פאר לאו אבער לא יבנה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, נעם איין פרוי, מאך מיט זי וואס דו ווילסט נאר טון, ווילסט מאכן יבום, מאך יבום, ווילסט מאכן חליצה, מאך חליצה, און נאכדעם גייט זי ארויס, דאס פייסט דאס פטר'ט די צווייטע. פרעגט די גמרא, ואימא, לכאו' פון די גאנצע לשונות הפסוקים וואס מ'זעט דא אייביג, בית אחד, פשט איז, מיט די איין פרוי, מיט זי קען איך עפעס מאכן, איז לכאורה אפשר וואלט געווען א צייט צו זאגן ואימא, כי איכא חדא תתקיים מצות יבום, כי איכא תרתי לא תתקיים מצות יבום. אפשר וויל די תורה מיט דעם מגלה זיין, דו ווייסט ווען ס'איז דא מצוות יבום, דאס איז נאר ווען דער מאן איז געשטארבן האט איבערגעלאזט איין פרוי, דעמאלס זאל קומען די ברודער גייען מאכן יבום מיט זי. די מינוט אבער וואס דא דא צוויי פרויען, א פרוי מיט איר צרה, אה ס'איז בכלל נישט דא די גאנצע דינים. און פאר דעם פרעג איך דיר כי איכא תרתי לא תתקיים מצות יבום בכלל. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'קען נישט זיין, אם כן צרת ערוה דאסר רחמנא למה לי. יעצט האבן מיר דאך גראדע געלערנט די ערשטע משנה פון די מסכתא, לאמיר זאגן א אייגענע מענטש, זיין אייגענע טאכטער פאלט צו אים צו יבום, חוץ דעם וואס די אייגענע טאכטער געפאלן צו יבום, קומט נאך א צרה דערמיט אויך. האבן געזאגט וויבאלד די אייגענע טאכטער מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט עס די צרה, און אונז האבן געהאט פסוקים אויף דעם וואס מ'האט געלערנט פון דעם, אז נישט נאר אוודאי די ערוה קען איך גארנישט מאכן, אבער די צרה קען איך אויך גארנישט מאכן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו מיר יעצט אז יעדע מצב וואס דא צוויי פרויען בכלל נישט דא קיין דיני יבום, אויב אזוי וואס הייבסט מיר ברענגען פסוקים, יא מיט די ערוה קען איך גארנישט טון אדער מיט די צרה קען איך אויך גארנישט טון, איך ווייס, ס'איז דא צוויי פרויען דא, אין יעדע פאל פון צוויי פרויען דארף איך דאך גארנישט טון, אלא מאי, אין יעדן פאל ווען ס'איז דא צוויי פרויען דארף איך מאכן יבום, און פאר דעם האסטו א קלער אפשר דא דארף איך עפעס מאכן, קען מיר די תורה מגלה זיין לאז צו וויסן, ס'איז א צרת ערוה מ'גייט גארנישט מאכן, און פאר דעם וואס דו קומסט מיר זאגן עפעס א הוה אמינא אז ווען ס'איז דא צוויי פרויען מאכט נישט קיין יבום, דאס קען זיך נישט אנהייבן. און פאר דעם זאגט די גמרא אם כן צרת ערוה דאסר רחמנא למה לי. זאגט די גמרא השתא בית בעלמא אמרת, ס'איז די גמרא שמועסט עס אויס כאילו ווייל השתא בית בעלמא אמרת לאו בני חלוץ ויבום נינהו, צרת ערוה מיבעיא. כאילו די תורה מוז מיר זאגן זאלסטו וויסן צרות ערווה גיי איך גארנישט מאכן, אז דו האסט שוין הוה אמינא אז יעדע נארמאלע פרוי, דאס הייסט יעדע נארמאלע מאן וואס שטארבט מיט צוויי פרויען אז מען טוט גארנישט, איז אוודאי דארטן וועל איך גארנישט טון, so די פאקט וואס די תורה זאגט מיר יא זאלסטו וויסן, דו וואלסט געהאט א הוה אמינא אז מיט די צרות ערווה גיי איך עפעס מאכן, איז פשט אז די תורה האט פארשטאנען, דיני יבום גייען אן אייביג, צו האסט איין פרוי צו האסט צוויי פרויען צו דו האסט מער. און פאר דעם זעסטו דאך א ראיה פון דארטן, אז זאלסטו וויסן, יבום גייט אן אייביג. און כ'דארף טאקע האבן א פסוק וואס זאגט מיר, ס'הייסט כ'לערן טאקע ארויס פון דא זאלסטו וויסן, אז דו האסט צוויי, מיט צוויי קען איך נישט מאכן צוויי מאל יבום, צוויי מאכן חליצה קען איך נישט, יבום מיט חליצה קען איך נישט מאכן, חליצה מיט יבום קען איך נישט מאכן, אבער זאלסטו וויסן אוודאי די חיוב יבום איז דא אייביג אפילו ס'איז דא מער ווי איין פרוי. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא למה לא, וואס דו האסט מיר געברענגט א ראיה פון צרת ערווה, וואס איך זעה דאך די תורה ברענגט מיט פסוקים דאך איז די ראיה פון דארטן אז ס'איז דא א חיוב צו גיין מאכן יבום ביי צוויי פרויען, לכאו' קען איך דיר זאגן, אפשר איצטריך, דו ווייסט לעולם קען איך דיר זאגן, יעדעס מאל וואס ס'איז דא צוויי פרויען, נישט דא קיין חיוב יבום. ווי איך זעה דאך די תורה רעדט אייביג בית אחד. און אפשר קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ווען די ברודער איז געשטארבן איבערלאזט ער ביי איין פרוי, אוודאי דא א חיוב צו גיין מאכן יבום. די מינוט וואס ער לאזט איבער צוויי פרויען, בכלל נישט דא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום. איי אויב אזוי וואס דארף איך האבן פסוקים וואס זאגן מיר א צרת ערווה, וואס דארט האב איך דאך צוויי פרויען, איינס מיין טאכטער מיט נאך א פרוי, וואס דארף איך האבן פסוקים וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן מיטן ערווה גייסטו דיר גארנישט מאכן, און אויכעט נישט גיין עפעס מאכן מיטן צרה, און באמת די עיקר פסוק איז אויפן צרה, פארוואס דארף איך האבן א פסוק, איז דאך צוויי פרויען מיט צוויי פרויען גיי איך גארנישט טון. תירוץ איז ווייל סלקא דעתך ערווה בראי קיימא. ס'קען זיין דארטן, די ביטער קוק איך אן כאילו זי עקזיסט בכלל נישט, כאילו זי שטייט אינדרויסן, זי איז בכלל נישט קיין קאנדידאט, ווייל מיט זי אוודאי קען איך נישט מאכן קיין יבום, און אויב אזוי ותתייבם צרתה, וואלט זי יעצט געהאט הוה אמינא. איך ווייס די ברודער האט technically איבערגעלאזט צוויי פרויען, די טאכטער מיט נאך א צרה, אבער היות מיטן טאכטער קען איך דאך גארנישט מאכן, איגנאריר איך זי, פארקוק איך זי, כאילו איז זי בכלל נישט דא, און אויב אזוי קומט דאך אויס יענער נאר געשטארבן מיט איין פרוי, אויב אזוי קמשמע לן דאסירא פאר דעם דארף איך האבן זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן ניין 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 די צרת ערווה די גייסט גארנישט מאכן מיט זי קוק זי נישט אן ווי איין פרוי ווייל באמת איז דא דא צוויי פרויען און מען קען גארנישט מאכן מיט זי אבער לעולם קען דאך זיין אז יעדעס מאל ס'איז דא צוויי פרויען גיי איך נישט מאכן קיין יבום מיט זי און פאר דעם די גמרא גייט צוריק צו די ערשטע קשיא ווי מען האט אנגעהויבן דו האסט מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן מצוות יבום איז אייביג דא צו די ברודער האט איבערגעלאזט איין פרוי צו איבערגעלאזט צוויי פרויען אייביג איז דא דאס פרעג איך דיר ניין, ווער זאגט? קען זיין מצוות יבום איז נאר דא ווען ס'איז איין פרוי, ווען ס'איז דא מער ווי איין פרוי איז נישטא קיין מצוות יבום. האסטו מיר געוואלט ברענגען א ראיה דא אויף צרת ערווה. צרת ערווה איז נישט קיין ראיה, ווייל קען זיין דארט קוק איך טאקע נאר אן ווי איינס. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, ווי ווייס איך אז מ'גייט נאר מאכן יבום, אז איך מאך יבום אפילו אין א פאל וואס איז דא צוויי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, פיין, דו שטופסט מיר צום וואנט, אלא יבמתו יבמתו ריבה. מען זעט ווי די תורה חזר'ט איבער נאכאמאל יבמתו יבמתו, זע איך פון דעם אז די תורה האט נישט געמיינט צו זאגן אז נאר ווען ס'איז דא איין פרוי דעמאלס זאלסטו מאכן יבום, נאר וויבאלד די תורה וואלט געקענט ארויסנעמען דאס גאנצע ווארט יבמתו וואס באמת איז איבעריג, ווי די תורה זאגט אונז, ואם לא יחבוש האיש לקחתה וואלט די תורה געקענט זאגן, אדער ועלתה השערה, עס דארף נישט שטיין נאכאמאל דאס ווארט יבמתו. וויבאלד די תורה חזר'ט עס איבער וויל די תורה מיט דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'גייט נישט אן וויפיל פרויען דער ברודער האט איבערגעלאזט, קען זיין צוויי, קען זיין אפילו מער. מצוות יבום גייט אייביג אן. מיט וויפיל פרויען עסטו קענען מאכן יבום? אוודאי, צוויי מאל יבום עסטו נישט קענען מאכן. צוויי מאל חליצה קענסטו נישט מאכן. חליצה מיט יבום קענסטו נישט מאכן. יבום מיט חליצה קענסטו נישט מאכן. אבער די מצוה בלייבט, נעם דיך איינס פון זיי, מאך מיט זי יבום, מאך מיט זי חליצה, און דאס איז פטר די צרה, און מיט די אנדערע עסטו גארנישט מאכן. און די משנה האט געענדיגט, היתה אחת כשרה, און געזאגט איין פרוי איז כשר לכהונה, די אנדערע איז נישט, אז דו גייסט שוין מאכן חליצה, נעם די פרוי וואס איז ממילא אסור לכהונה און מאך מיט זי חליצה. אמר רב יוסף, דאס איז אויך שוין א זאך וואס מיר האבן געלערנט פריער דף י"א, י"ב, מען האט שוין גערעדט פון דעם, כאן שנה רבי לא ישפוך אדם מי בורו ואחרים צריכים להם. כאילו, איך ווייס פאר דיר מאכט עס נישט קיין חילוק, ווייל דו ביסט דאך ממילא נישט קיין כהן, מאכסט חליצה מיט זי און מיט זי, שפילט דיר א ראלע, נעם זי ממילא נישט, און פארשיקסט זיי. און פאר דעם וואלט זי געהאט א צד, okay ווייסט לאמיך נעמען וועם איך וויל. תירוץ איז ניין, ווי ער זאגט אונז אל ישפוך אדם מי בורו, דו ווארף נישט אויס דיין שמוציגע וואסער, וואס ואחרים צריכים להם, יענער דארף עס האבן, פאר יענעם איז גוט זאל זיין נאך א כשר'ע פרוי פאר market, פאר די כהן איז דא אפשר א chance זאל זי גיין נעמען, און וואס גייסטו מאכן מיט זי חליצה, לאז זי אפ, מאך נישט מיט זי חליצה, נעם די צרה וואס ממילא אסור לכהן, מיט זי זאלסטו מאכן חליצה, כדי אז די אנדערע פרוי, זי כאטשיג זאל potentially חתונה האבן מיט א כהן. זאגט די הייליגע משנה, המחזיק גרושתו, א מענטש וואס איז מחזיק גרושתו, א מענטש האט גע'גט א פרוי, און למעשה זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט, אדער זיך געהאט באקומען קידושין פון א צווייטן מאן, און יעצט די צווייטע מאן האט געוואלט וואוינען מיט זי, און ער האט זי אויך גע'גט, און יעצט וויל זי צוריק קומען צו איר אריגינעלע מאן. אדער והנושא חלוצתו, זעלבע געדאנק אויך, א מענטש האט געמאכט חליצה מיט א פרוי, און שפעטער איז ער מחליט ווייסט וואס, איך וואלט זי יא געדארפט נעמען, און ער נעמט זי יעצט, אדער והנושא קרובת חלוצתו, אדער לאמיר זאגן ער נעמט די קרובים פון די חליצה, ער האט געמאכט חליצה מיט א פרוי, ער וויל יעצט גיין נעמען די שוועסטער, ער וויל גיין נעמען די מאמע, אויף דעם זאגט די משנה יוציא, אוודאי אזא שידוך טאר איך נישט אנהאלטן, והוולד ממזר, און דאס קינד איז א ממזר דברי רבי עקיבא. אין אנדערע ווערטער זאגט מיר רבי עקיבא, און באלד אביסל בעסער פארשטיין פארוואס, אבער לכאו' קען איך פארשטיין, די מחזיר גרושתו, תורה זאגט מיר זייער קלאר אז ס'א לאו, די מינוט איז גע'גט א פרוי מעג זי נישט צוריק נעמען. אזוי אויך, האסט געמאכט חליצה מיט א פרוי, אוודאי דו טארסט זי נישט צוריק נעמען. דאס איז אלעס קלאר אין די תורה. פראבלעם איז נאר, והנושא קרובת חלוצתו. דאס לכאורה ווי אונז האבן שוין געלערנט, ווי אין דף מ א האבן געלערנט אין די משנה, לכאורה דאס נאר דין דרבנן. און נאך אלץ זעה איך אז רבי עקיבא זאגט מיר, זאלסטו וויסן די קינדער קומען ארויס זענען ממזרים. יעצט ביי דעם ווען ס'איז א לאו פון לא יבנה אדער לא ישוב ולקחתו, דארטן פארשטיי איך די תורה זאגט מיר ס'איז א לאו, רבי עקיבא געהאלטן אז יעדעס מאל דו ביסט עובר אויף א לאו און דו וואוינסט צוזאמען, דאס קינד איז א ממזר. דאס קען איך דערהערן. נאר דא ווען איך רעד פון קרובת חלוצתו, וואס לכאו' אונז האבן דאך געזאגט די גאנצע קרובת חלוצתו איז נאר אלס גזירה אטו קרובה פון די גרושה, האט מען געמאכט א גזירה, אויב אזוי לכאורה וואס ביי די רבנן קען איך זאגן די קינדער זענען ממזרים, און דאס וועלן מיר יעצט אביסל מער ארומרעדן אין די גמרא ווי דאס ארבעט. וחכמים אומרים חכמים זאגן, אין הולד ממזר, זאלסטו וויסן ניין, אין אזעלכע פעלער דאס קינד זיי נישט קיין ממזר, נאר וואס ומודים בנושא קרובת גרושתו, אויב אבער לאמיר זאגן האב איך גע'גט א פרוי, און יעצט גיי איך נעמען אירע קרובים, דאס הייסט, איך האב גע'גט מיין אייגענע פרוי, און מארגן וויל איך חתונה מיט איר מאמע, מארגן וויל איך חתונה מיט איר שוועסטער, הולד ממזר, דאס איז חייבי כריתות, און ביי חייבי כריתות זאלסטו וויסן, אוודאי אין אזא פאל דאס קען איך נישט טון, און די קינדער וואס קומען ארויס, זיי זענען ממזרים. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ווען איך זאל צוזאמנעמען די אלע פעלער פון די משנה, איך וועל באלד מאכן אביסל סדר פון די משנה, אבער לכאורה האב איך דא אזוי, איך האב א פרוי וואס איך האב גע'גט, דאס הייסט זי איז געווען מיין אייגענע פרוי, איך האב זי גע'גט, יעצט די שאלה וואס מיט זי אליינס, נאכדעם וואס זי האט באקומען קידושין פון א צווייטן פארשטייט זיך. איך האב נאכאמאל, די פרוי וואס איך האב גע'גט, וואס מיט איר קרובים? אזוי אויך האב איך א פרוי וואס איך האב געגעבן חליצה צו זי, וואס איז די הלכה מיט זי אליינס? און אויך די פרוי וואס איך האב געגעבן חליצה, וואס מיט אירע קרובים? הייסט גרושה, גרושה plus קרובים, חליצה, און שפעטער די חליצה plus אירע קרובים. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, וסבר רבי עקיבא הנושא קרובת חלוצתו הולד ממזר. מיר ווייסן דאך, ווען איך געב חליצה מיט א פרוי, איך האב באמת קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט דער פרוי, איך האב גארנישט געטון צו זי, סך הכל וואס מען האט דא געטון איז, מען האט גענומען די שיך, מען האט געשפיגן, מען האט געזאגט די גאנצע די פסוקים, די גאנצע מהלך, די גאנצע נוסח, און דאס איז עס. איך קען זי נישט אנקוקן ווי מיינס א פרוי. און אויב אזוי, ווען איך וויל מארגן גיין חתונה האבן מיט אירע קרובים, לכאורה פארוואס זאל איך דאס נישט קענען טון? און נאך מער ווי דאס, פאר זי איז געפאלן צו חליצה צו מיך, זי איז דאך געווען די ברודער'ס פרוי, איז אוודאי האב איך געמעגט נעמען איר קרובים, so וואס האט זיך יעצט געטוישט ווייל זי איז געפאלן צו מיך צו חליצה? איך האב געוואוינט מיט זי, זי ווערט כאילו מיין פרוי, זי איז דאך נישט מיין פרוי, איך האב גארנישט געטון מיט זי. נאר וואס מ'האט שוין געלערנט דף מ"א, חכמים האבן גוזר געווען, חכמים האבן געזאגט, דו מענטש וואס דו קוקסט אן די חליצה כאילו עס איז נישט קיין שייכות צו זיך, צו דיך, און פון דעם מעגסטו עס נעמען אירע קרובים, דיין פרוי וואס דו האסט גע'גט, עסטו אנקוקן די זעלבע זאך, אוי איך האב זי גע'גט, איך האב מער נישט קיין שייכות מיט זי, איך מעג נעמען איר קרובים. און אוודאי דארטן איז אינגאנצן אנדערש, ווען איך גט א פרוי בלייבט זי מיין פרוי לעולם ועד. איך ווייס יעצט האב איך זי גע'גט, איך קען נישט וואוינען צוזאמען מיט זי, אבער די עריות, די משפחה ארום און ארום בלייבט אסור אויף מיך כאילו זי איז מיין פרוי. און אויב אזוי וויבאלד איך האב מורא ווען א מענטש וואס גט זיין פרוי, עט ער מיינען אה, די חליצה'ס קרובים מעג איך נעמען, מעג איך דא אויך נעמען די קרובים, האט מען געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן די חליצה הייסט כאילו זי איז דיין פרוי. און פון דעם פרעגט די גמרא, וסבר רבי עקיבא הנושא קרובת חלוצתו הולד ממזר? איך קען דיר הערן אז רבי עקיבא זאגט זאלסטו וויסן ווען דו ביסט עובר אויף חייבי לאוין, דו נעמסט צוריק ביסט א מחזיר גרושתו. אדער ווי די אנדערע פאל פון די משנה, די נושא חלוצתו, דו נעמסט צוריק אליינס די פרוי, די תורה זאגט נישט שוב לא יבנה, און דו גייסט יא חתונה האבן מיט זי, ביסטו עובר אויף א לאו, קען איך okay, רבי עקיבא איז מחמיר און ער זאגט זאלסטו וויסן אפילו ביי חייבי לאוין קומען ארויס ממזרים. אבער אין א פאל וואס איך בין א עובר אויף איסור דרבנן, די קרובים פון די חליצה, לכאו' ווי קען זיין אין די משנה אז רבי עקיבא זאל מיר זאגן, די קינדער זענען ממזרים, לכאו' דאס איז שוין צו ווייט. און פאר דעם זאגט די גמרא ואמר ריש לקיש, כאן שנה רבי אחות גרושתה מדברי תורה, אחות חלוצתה מדברי סופרים. ווי אונז האבן דאך טאקע געלערנט מ"א, אז דארטן זעה איך קלאר אז די משנה האט אויסגעטייטשט, די קרובים פון א גרושה איז א דאורייתא, אבער די קרובים פון א חלוצה, דאס איז נאר דברי סופרים, ס'איז נאר דרבנן. און זאגן ווען דו האסט חתונה אויף א איסור דרבנן, קינדער זענען ממזרים, דאס קען איך נישט זאגן. און פון דעם דארף איך פארשטיין וואס די משנה זאגט מיר, רבי עקיבא האלט אז וואס, די קרובים פון די חלוצה, איך גיי וואוינען מיט זי? גיי איך יעצט האבן א קינד וואס איז א ממזר? לכאורה ס'מאכט נישט קיין sense. און אויף דעם זאגט די גמרא, פיין, ביסט גערעכט טאקע, נאר מען דארף אביסל טוישן די משנה. תני קרובת גרושתו, ווען די משנה זאגט מיר קרובת חלוצתו, נעם ארויס דאס ווארט חלוצתו און לייג אריין דאס ווארט קרובת גרושתו. אה, וואס? דו האסט גע'גט דיין אייגענע פרוי, גייסט יעצט וואוינען מיט אירע קרובים? איסור דאורייתא! איסור דאורייתא, אוודאי ביסטו חייב כריתות, אבער אזוי אוודאי איז דא אויף דעם ממזרים. און פון דעם לאמיר איבערלערנען די גאנצע משנה. מחזיר גרושתו, וואס באמת ביסטו עובר אויף א לאו, והנושא חלוצתו, וואס דו באמת ביסטו עובר אויף א לאו, וואלסטו געמיינט די קינדער זענען נישט קיין ממזרים, אויף דעם זאג איך דיר ניין, לאמיר דא צולייגן נאך א פאל וואס דארטן איז זיכער די ממזרים, והנושא קרובת חלוצתו, שטעל איך צו צו די ערשטע צוויי זאלסטו וויסן אלע האבן די זעלבע הלכה, אז יוציא, ווייטער נעם ארויס די ווארט דא והנושא קרובת חלוצתו, נאר לייג אריין די והנושא קרובת גרושתו, אזוי ווי דאס אוודאי איז חייבי כריתות, זאלסטו וויסן אין צוויי פעלער פון פארדעם איז אויך דא חייבי, איז אויכעט, אזוי ווי ביי חייבי כריתות אוודאי דא ממזרים, האסטו דא אויכעט ממזרים. און די גמרא זאגט הכי נמי מסתברא, ס'איז זייער אויך מסתבר די סוף פון די משנה, ווייל דקתני סיפא ווייל אין משנה שטייט ווייטער, ומודים, חכמים זענען מודה בנושא קרובת גרושתו שהולד ממזר. ווער האט בכלל גערעדט פון די קרובים פון די גרושתו? וואס קומסטו מיר זאגן חכמים איך בין מודה, קיינער האט נישט גערעדט פון דעם, און פאר דעם זאג איך דיר, יא מ'איז בשלמא, אויב זאג איך טאקע אייער בארג ווי מ'האט יעצט טאקע געטוישט די נוסח, אז רבי עקיבא רעדט אויך פון דעם, און ער זאגט זאלסטו וויסן, אלע זענען ממזרים, אלע דריי פעלער זענען ממזרים, סיי חייבי לאוין, סיי חייבי כריתות, קינדער קומען ארויס ממזרים, פארשטיי איך היינו דקתני מודים, זאגן מיר חכמים קוק אהער, חייבי לאוין מחזיר גרושתו, ניין, דא בין איך נישט מסכים, נושא חלוצתו, דא זענען מיר נישט מסכים, אבער דו האסט געזאגט אבער מחזיר, אז וואס דו האסט מיר געזאגט אבער קרובת גרושתו, דארטן האב איך ממזרים, פאסט צו זאגן okay, יא, דא זענען מיר מסכים, פאר דעם זאגן זיי מודים אין דעם פאל זענען מיר מסכים. אלא אמרת לא איירי בה, אויב ווילסטו אבער זאגן רבי עקיבא האט קיינמאל נישט גערעדט פון דעם, און ער רעדט נאר פון קרובת חלוצתו, אויב אזוי מאי מודים, וואס קומען זיי דא מודה זיין? רבי עקיבא האט נישט גערעדט פון דעם, ווי קומסטו מיר צו רעדן פון דעם? אלא מאי וויל די גמרא זאגן ס'איז א ראיה אז מ'דארף דא אביסל משנה זיין די גירסא וואס רבי עקיבא האט געזאגט, און פון דעם רבי עקיבא האט גערעדט פון קרובת חלוצתו האט נישט געמיינט צו זאגן קרובת חלוצתו, נאר מיינט צו זאגן קרובת גרושתו. נאר פרעגט די גמרא ודילמא קא משמע לן, דיש ממזר מחייבי כריתות, אפשר, לעולם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, ניין, ער רעדט בכלל נישט פון דעם. נאר וואס, חכמים ווילן ארויסברענגען א דין, און זיי זאגן צו רבי עקיבא, דו רבי עקיבא זאגסט מיר זאלסטו וויסן חייבי לאוין, און מיר זעען וואס מען טוט מיט די רבנן, אבער חייבי לאוין זאגסטו מיר זאלסטו וויסן ס'דא ממזרים, זאגן מיר ניין, איך קריג זיך אויף דעם פאקט, חייבי לאוין נישט דא קיין ממזרים, און מודים אין א פאל וואס איז חייבי כריתות, דארט זענען מיר מסכים אז ס'דא ממזרים. זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, דאס הייסט די גאנצע point פון חכמים איז פשוט צו זאגן אז ביי חייבי כריתות איז דא ממזרים, וקתני לקמן, ס'דא א משנה דף מ"ט עמוד א' וואס זאגט ער זייער קלאר, ווי די משנה זאגט אונז, איזהו ממזר, כל שאר בשר, יעדע משפחה שהוא בלא יבוא, דברי רבי עקיבא. דאס הייסט יעדע מאל אפילו ס'איז נאר א לאו, זאלסטו וויסן, רבי עקיבא זאגט איז דא ממזרים. און אויף דעם קומט שמעון התימני אומר, כל שחייבין עליו כרת בידי שמים, והלכה כדבריו, און די משנה זאגט מיר זייער קלאר דארטן, הלכה כדבריו, ווען ס'איז דא חייבי כריתות, אויב אזוי איז דא ממזרים. ממילא דארף איך נישט האבן דא וחכמים מודים, ווען איך האב שוין א קלארע משנה וואס זאגט מיר שפעטער זאלסטו וויסן יא, אז ביי חייבי כריתות איז דעמאלטס דא ממזרים און הלכה כמותו. און פון דעם וועט די גמרא זאגן, אלא מאי, איז דאך אוודאי א ראיה, מען דארף דא טוישן די גירסא, און רבי עקיבא האט יא גערעדט פון קרובת גרושתו, און אויף דעם זאגן זיי מודים, מיר זענען מסכים מיט דעם, אבער נישט די אנדערע צוויי. פרעגט די גמרא, אפשר לעולם האט רבי עקיבא נישט גערעדט פון קרובת גרושתו, אפשר רעדט ער נאר פון קרובת חלוצתו, ודילמא קא סתים לן תנא כרבי שמעון התימני, אפשר וואלט די תנא האט מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, הגם דארטן האב איך טאקע א משנה וואס זאגט מיר הלכה כשמעון התימני, איז דאס אבער א יחיד און א נאמען דערצו. דאס הייסט דער רבי פשוט גע quote ט ווי ער האט געהערט די לשון המשנה האט ער עס אריינגעלייגט דא. אבער צו זאגן אז די הלכה איז טאקע אזוי ווייל ס'שטייט הלכה כמותו, דאס איז נאר א quote וואס ער האט געהערט איבערצוזאגן. איז דאס טאקע שיטת רבי געווען? אפשר נישט. און פאר דעם לייגט דער רבי דא א סתם משנה וחכמים אומרים אן קיין נאמען ווער ס'איז, זאלסטו וויסן, ביי חייבי כריתות איז דא ממזרים, ארויסצוברענגען דעם point אז נאר אין אזא פאל איז דא ממזרים. און לעולם טאקע וואס ער האט דא גערעדט רבי עקיבא געווען דווקא. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אם כן ליתני שאר חייבי כריתות. אויב וויל מען ארויסברענגען די דין אז דא ממזרים ביי חייבי כריתות, וואס כאפסטו פונקט אן די קרובים פון א גרושה? און פאר דעם קרובת גרושתו למה לי? אלא שמע מינה איירי בה, נאר וואס? דו ווייסט פארוואס חכמים כאפן אן פונקט דעם פאל? איז נישט פשוט צו זאגן הלכה כסתם משנה אז ביי חייבי כריתות איז דא ממזרים, ווייל דעמאלטס וואלסטו באקומען any משל, נישט פונקט דאס. די פאקט אז מען ברענגט יא פונקט דאס, איז לכאורה משמע אז רבי עקיבא האט גערעדט פון דעם. רבי עקיבא זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'דא צוויי לאווין וואס אויף דעם איז דא ממזרים, און זיי זענען אזוי ווי די קרובת גרושתו וואס דאס איז חייבי כריתות, און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, די ערשטע צוויי זענען מיר נישט מסכים, די לעצטע דאס בין איך דיר מסכים. נאך דעם פרעגט די גמרא ווייטער, ודילמא לעולם לא איירי בה, אפשר קוק, לאמיר צוריק דיין רבי עקיבא, ער האט נישט גערעדט פון די קרובת גרושתו, ואיידי דתנא מחזיר גרושתו, ונושא חלוצתו, וקרובת חלוצתו, תנא נמי קרובת גרושתו. ווי אונז האבן דאך מסביר געווען די וועג וואס מ'האט מסביר געווען די משנה, די משנה רעדט פון א חלוצה וואס מיט אירע קרובים, די משנה רעדט פון א גרושה און וואס די הלכה מיט אירע קינדער, עד כאן דברי רבי עקיבא. יעצט באמת פעלט דא וואס איז מיט די גרושה'ס קרובים. יעצט לפי רבי עקיבא דארף איך דאס נישט האבן קלאר אין די משנה, ווייל איך ווייס דאך שוין, מה דאך ווען איך ווייס דארטן די קרובים פון די חלוצה אז זיי זענען ממזרים, איז אוודאי די קרובים פון א גרושה אוודאי זיי זענען ממזרים. און פאר דעם רבי עקיבא דערמאנט עס נישט. אבער דו ווייסט פארוואס יעצט חכמים דערמאנען עס יא, איז ווייל טאקע ער האט נישט גערעדט פון דעם, און דאס איז די missing part וואס רבי עקיבא האט נישט דערמאנט, און פאר דעם זאגן זיי, קוק הער, מיר פארשטייען פארוואס דו רבי עקיבא האסט עס נישט דערמאנט, ווייל ס'האט נישט אויסגעפעלט, אבער איר זאלסט וויסן וואס דו האסט געזאגט ביז אהער דאס זעמיר נישט מסכים, און מודים דער וואס האט געפעלט, אויף דעם זעמיר מסכים, אז קרובים פון א גרושה אז זיי זענען חייבי כריתות. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן לעולם רבי עקיבא האט בכלל נישט גערעדט פון די קרובים פון א גרושה, זיי ער האט נאר גערעדט ווי די משנה שטייט ביי אונז, די מחזיר גרושתו, והנושא חלוצתו, צוויי מאל ס'איז א לאו, נושא קרובת חלוצתו, וואס באמת איז נאר די חכמים זעהן ווי מ'איז עס מסדר, און אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, באמת פעלט דא איינס, יא רבי עקיבא, נאר די איך פארשטיי דו ברענגסט עס נישט ווייל ס'איז פשוט, זאלסט וויסן אויף דעם פשוט'ע פאל וואס דו זאגסט אוודאי דארט אז ס'איז דא ממזרים, אויף יענעם פאל זעמיר דיר מודה, און פון דעם פארשטיי איך אויך פארוואס חכמים האבן דווקא גערעדט פון דעם פאל. און פון דעם זאגט די גמרא אלא קרובת חלוצתו לרבי עקיבא הוה ממזר. ח. באמת זיין טענה איז א גוטע טענה, און באמת די וועג ווי דו לערנסט די משנה קען איך דערהערן, אבער ס'קומט אויס פון דעם אין אנדערע ווערטער אז די קרובים פון א חלוצה זענען טאקע ממזרים, אבער געב מיר א הסבר דערפאר, ס'איז דאך נאר דינא דרבנן, פארוואס ביי דין דרבנן זאל זיין ממזרים? אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, היינו טעמא דרבי עקיבא, אינטערעסאנטע זאך וואס ער זאגט, דאמר קרא די תורה זאגט אונז, בית חלוץ הנעל, הכתוב קראו ביתו. הגם באמת זי איז געמאכט מיט זיך חליצה, זאלסטו וויסן רבי עקיבא האט געהאלטן וויבאלד די תורה זאגט אונז בית חלוץ הנעל, דאס ווערט אנגערופן די פרוי פון די חלוץ הנעל. און אויב אזוי קומט אויס אז רופט איר זי אן, זי איז די בית כאילו זי איז די פרוי פון די חלוץ הנעל, אויב אזוי קומט אויס, איך רוף זי אן פרוי, די מינוט וואס איך רוף זי אן פרוי, מיינט אז אירע קרובים זענען נשא. און פון דעם האט רבי עקיבא געלערנט, נישט ווי אונז האבן פארשטאנען די משנה, אז ס'איז נאר גזירה דרבנן מ'זאל נישט צוקומען צו מאכן טעותים. רבי עקיבא געהאלטן ס'איז א לאו, דאס פאלט אריין אין בית חלוץ הנעל, איז די תורה זאגט מיר שוין דאס איז זיינס א פרוי. אה, תורה זאגט מיר אז זאלסט וויסן דאס איז זיינס א פרוי, אויב אזוי אוודאי בין איך אסור בקרובותיה. לא אויב אזוי דאס איז א געהעריגע לאו, און פון דעם זאגט מיר די משנה, מחזיר גרושתו איז א לאו, נושא חלוצתו איז א לאו, נושא קרובת חלוצתו, אויך א לאו. און פון דעם זאלסטו וויסן, אין יעדע פון די פעלער דו גייסט חתונה מיט זיי, קומען אויס דא ממזרים. און פארשטייט זיך אז ער קריגט זיך מיט די משנה פריער, וואס די משנה געזאגט אז אין פאל און אז מען דארף מאכן חליצה דארט ווי די משנה האט אויסגעשמועסט, אוודאי לפי אים, וועט מען נישט מוזן מאכן חליצה ווייל מדאורייתא איז דאס שוין א פרוי וואס ער קען זי נישט נעמען. און פון דעם קומט אויס ווי די גמרא זאגט אונז למעשה, די משנה די לשון איז זייער מדויק, און ס'בלייבט אזוי ווי ס'איז און גארנישט טוישט זיך נישט. ער זאגט זאלסטו וויסן יעדעס מאל וואס דו ביסט עובר אויף א לאו, קומען ארויס קינדער וואס די קינדער זענען ממזרים. אויף דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן, מיר קריגן זיך אויף דעם point, ס'איז נישט דא קיין לאווין וואס קומען ארויס ממזרים, ווען יא חייבי כריתות, ווען האסט חייבי כריתות, ווי למשל די מחזיר גרושתו, די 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 פרוי וואס איך האב וואס איך האב גע'גט, און אירע קרובים, אוודאי אויף דעם זענען מיר מודה ווייל דאס איז חייבי כריתות, אבער נאר חייבי כריתות, דעמאלס איז דא ממזרים, וחייבי לאווין, דעמאלס איז נישט דא קיין ממזרים.